enim. Сіңа селім, татар қызымында микрофон әжім, әріп ташларға пікті тілі. Мен тілім хайп, мен тілім вайп, мен тілім миллион лайк. Мен тілім бубас білін сіне бір мізгілді аяқтан егірға. Қара мина, мені шамбойын тебексінің баш ішінан. Әй ішінан, сәхнеге мінгенде мінім тер көшіткан. Бір қараштан, қызлар емшек, хәм бі қойалшан. Тек ішімнен, мен хәр өркіт күшкірам. Business in the hood, business кызлар ут. Business in the hood, business кызлар ут. Business кызлар ут. Алтын, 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 алтын. Мин алтын, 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 алтын. Мин алтын, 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 алтын. Мин алтын, алтын. Мин алтын, мин алтын, мин алтын, матур шашак. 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 Нәрседен ясалған қызлар, бәлке алар ясалған йолдыздан. Бәлке алар ясалған арайның якты нұрынан. Кем біле? Бриллиант бізнің дус, нәк шыла. Бізнің дус инстаграм, нәк шыла. Лекін күзге қарасам, паша бітерім дулысы білен. Ам? Нәрседен ясалған егітлер, түнлі алар я вызытлер. Ирді сен аяты бұл мұй, қаланан күйі қартмешілер.